Magic kanina ah. Sige pa. Out na ba? Pa-practice kasi Papa Jack. Yung tres ko ah. Sige na ba? Papama sa ito. Tumalabas kasi agad eh. Unang tulo po. Sige, bato pa. Bulag pa isa oh. Sige, bato. Pa isa. Ilalim ka ata ah. Ilalim ka pa. Ilalim mo lang. Ayan. Patras. Bulag lobo. Patay isa. Ilaw. Si Shampot pala to. Shampot. Ilalim. May lobo pa eh. Pao na. Aw. Patay. L na lang. L. Yung umalis doon. Platform nga ako. Tres. Bomb check na. Nice one. Nice one, bro. Ate ko. Pwede ito sa akin. Ata. Okay lang. Layo pa ah. Black na one take. Patras lang. Junction. Ay, tres pa isa. Magic. Dito naman. Patay na mga Jay na lang, pe. One on one. Half-life yan, maga. Umiipitik. Tumataas pin. Wait. Kalam please. Oo, may bawas. Ay go! Aking kaliwa. Love. Yan. Trasan lang. Barag na Arctic. Yung chat ko. Hindi namatay. Pabama sa ito. Okay. Patay isa. Ilaw ba? Tres na. Isa pa. Nice pa. Bye, Chopper. Arte ka. Keeper. Busti bra, shoutout. Salamat para. Hindi ko alam eh. Para make to. Busti bra, sakto. Okay, bubomba ako. Sakto lang. Okay, pasok ka. Jay na. Correct na yata ah. Oy, Kiko! Patay Jay. Isa pa Jay. Patay, tres. Jay na lang. L ah, nasa L. Baka maglalim yan. Digil lang. Grabe ka pa eh. Patrap. Meron. Oh? Ah, Patrap. nahuli ako pa ah. Keeper. Okay, bomba to. Okay, babamba. Correct na. Tutulo mo. Pulado yan, pe. Ay na, pamside na! May iwan. Sa pa dito platform. Kaliwa lang. Wag! Yan. Sabi ko wag! Optimize.